Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Амыгъуаем щыгъуэ, мыбдежым къетхэкӏахэр зылъэгъуа гуэрым къиӏуэтэжауэ зэхуэхьэсыжауэ аращ. Ростоврэ Владикавказрэ зэпызыщӏэ гъущӏ гъуэгум тет мафӏэгур хуэм дыдэурэ макӏуэ. Гъуэгур хъарзынэтэкъым. Куэд щӏауэ цӏыхуӏэ зылъэмыӏэсар гъатхэ уэтӏпсытӏымрэ псыхьэлыгъуэмрэ ялъысат, шпалхэмрэ рельсхэмрэ я лъабжьэм ущӏэплъэу. Къехьэлъэкӏыу кӏуэ мафӏэгум исхэр ар зэрыхъатхъэм иригузавэт. Дыгъэр иджыри къыщӏэкӏатэкъым, ищхъэрэкӏэ пшэплъ къищӏу щӏидзат. Дунейр нэху-тхьэху мэхъу, ауэ нэм илъагъур ерагъыу зэхэпщӏыкӏ къудейщ. Жэщ блэкӏам и щӏыӏэтыӏэр хьэуам щызэрихьэт, абы къыдэкӏуэу ӏэпкълъэпкъым и щӏасэ жьы хуабэр ипщэкӏэрэ къеихут. Дунейм и къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэныр къуэгъэнапӏэ щыхъум, и хъуреягъэр къэтплъыхьу щӏэддзащ, дэнэкӏи гъуни нэзи зимыӏэ губгъуэ хуитышхуэщ. Къуажитӏ-щы станицэ гуэр фӏэкӏ нэм къыӏуидзэкъым. Зэзэмызэ хыболъагъукӏ губгъуэ хьэсэхэр. Мэкъу къызытраха щӏыгуми зы зэман цӏыху куэд зыкъуэпсэукӏыу щыта мы щӏыпӏэми иджы щӏагъуэ щыпсэужкъым. Апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэм сыхимылъэсэпауэ жыжьэу къэтлъэгъуащ Псыхуабэ ӏэхэлъахэм и ӏуащхьэхэр, бгыхэр. Зэрыхъумкӏэ, ар ди зекӏуэм и кӏэр къэблагъэу аращ. Япэу дызэкӏуэлӏэнур Минводы станцращ, итӏанэ Псыхуабэщ, тлъагъунущ Есэнтӏыгу, Нартсанэ, Псыхуабэ цӏыкӏу. Зэрыхьзэрий къэхъуащ. Языныкъуэм я хьэпшыпхэр вагоным зэрыралъхьэнум хэтт, адрейхэм еуэ-еуэкӏэ я щхьэ зэрырахынум хущӏэкъут. Зэдэмэпкъауэхэт, кӏийхэт, хъуанэхэт. Сэ хьэлъэ къыздезхьэкӏ си хабзэтэкъыми, вагоным псынщӏэу сыкъепкӏэри платформэм сытехьащ. Адэкӏэ-мыдэкӏэ щызежэхэм сахэплъэт, си цӏыхугъэ, нэӏуасэ гуэр яхэслъэгъуэн си гугъэу. Ауэрэ зы цӏыху гуп гуэрым гу ялъызотэ, си нэр тонэ. Ахэр лъэныкъуэкӏэ къыщытт, хьэпшып тӏэкӏуфэкӏухэр ящӏэлът, мафӏэгум зэрыпэплъэр ӏупщӏт. Ахэр къэбэрдейхэт. Мыхэм яхэтт сабийхэр, балигъхэр, зи ныбжь хэкӏуэтахэр. Сабийхэр щыгъыныджэт, ӏэпцӏэлъапцӏэт. Мы щӏыпӏэм зэрыщыщыр къозыгъащӏэ щыгъын цӏыхубзхэм ящыгът, цӏыхухъухэми цей ящыгът, къамэ ядэлът. А псоми къахэщыжт лӏыжьхэр. Я ныбжьым хуэмыгъэфэщэну пкъыфӏэхэт, щхьэпэлъагэт, ӏэпкълъэпкъыр фащэм нэхъри къигъэбжьыфӏэу, жьакӏэ тхьэхухэт, губзыгъэу къыбжьэхэплъэт. Зыбгъупщӏым зэрынэхьэсынт ахэр. Плъэмыкӏыу гу зылъыуагъатэт, пщӏэ зыхуагъэщӏт. Я нэгум угъурлыгъэрэ гуапагъэрэ къарихт. Я щхьэ къызэрыщхьэщыжыфыр, нэгъуэщӏхэм гулъытэ зэрыхуащӏыр къыуагъащӏэт. Я щӏалэхэм еплъытмэ, лӏыжьхэр нэхъ зызыгъэпӏийхэм, зызыгъэкъупщхьэшхуэхэм зэрыхабжэр къабыл пщыхъут. Езыхэм япщ дыдэхэми, урыс динырылажьэхэми зи щхьэр хуэзымыгъэщхъа, зи кӏухьэн зиӏэжу зэман гуэрым къекӏуэкӏа къэбэрдейхэм я ныбжьрей фэеплъу къагъэнам хуэдэт а лӏыжьхэр. Къэбэрдей гупыр и пӏэм ижыхьауэ щытт, зыми зимыгъэхъейуэ. Я нэхъыжьыр зэхэуфат, я ӏупэхэр зэтекъузат, гурыӏуэгъуэт ахэм я гупсысэ зыгуэрым къызэрызэтриӏыгъэр, ауэ хамэхэм зэрызыкърамыгъэщӏэнум пылът. Куэд мыщӏэу а гупым кондукторыр ябгъэдыхьэри яжьэхэлъащ. Уа, тэтэрхэ, фыкӏуи мо вагоным фитӏысхьэ! Абы иужькӏэ нэгум къыщӏэгъэхьэгъуей къэхъуащ. Сабийхэмрэ цӏыхубзхэмрэ къыхэгъыкӏащ, зыр адрейм епхъуэу цӏыхухъу балигъхэр къапыхьащ. Лӏыжьхэм щӏаутхыкӏа нэпсхэмкӏэ щӏыр яуфэнщӏу, абы ба хуащӏу зытрадзащ. А шынагъуэр дакъикъитӏ хуэдизкӏэ екӏуэкӏащ, итӏанэ гупыр псынщӏэу зэрехьэжьэжри, кърагъэлъэгъуа вагоным зрагъэзэгъащ. Слъэгъуар апхуэдизкӏэ сигу щӏыхьати, гукъинэж гъащӏэ псом сщыхъуащ. А цӏыху гупым телъ игъэв бэлыхьыр, ар къызыхэкӏар, зи лажьэр зэзгъэщӏэну сыхэтт. Спэмыжыжьэу къыщыт мэкъумэшыщӏэм гу къыслъитэри, жьажьэ-жьажьэу къыжьэдэкӏащ. Тыркум ӏэпхъуэхэращ ахэр, фӏэхъус ирахыж адэжь щӏыналъэм. Кавказ бгырысхэр Тыркум зэрыӏэпхъуэм и хъыбар сэ мызэ-мытӏэу зэхэсхат, абыхэм я нэгу сиплъэну къысхудэхуат. Ауэ бгырысхэм я хэку зэрабгынэр иджы хуэдэу гукъутэу зэи си нэгу щӏэкӏатэкъым, абы и дыджагъри апхуэдэу егъэлеяуэ зыхэсщӏатэкъым. Телъыджэм и телъыджэжщ. Дуней щытыкӏэр емызэгъ пэтми, я губернэ пхащӏэм къоӏэпхъукӏри хамэ цӏыхухэр Кавказым къокӏуэ. Езы щӏыдэлъху лъэпкъым и Кавказыр ебгынэри Тыркум мэпхъэр. Кърым зауэр иуха нэужьт Россием и къару псори ирихьэлӏэу Кавказыр щызыӏэщӏилъхьэфынур, къыщиузэуфынур. А къэхъукъащӏэм техуэу кавказ бгырысхэми Тыркум ӏэпхъуэу щӏадзащ. Япэщӏыкӏэ абыхэм къыздыщӏадзар Кавказым и ипщэ лъэныкъуэмкӏэщ. Ахын тенджыз ӏуфэм щыпсэухэм Тыркум сату пыщӏэныгъэ куэд щӏауэ хузиӏэхэм я дежщ. Къулеижьхэр, зыхэзыӏэтыкӏхэр кӏапсэлъэрышэу гъуэгуанэ теуващ. Иужькӏэ жылэукхъуэм къызэщӏиӏэтащ лъэпкъ ӏэджэ. Хэкум икӏыжащ убыххэр, натхъуейхэр, абэдзэхэхэр, абазэхэр, кӏэмрыгуейхэр, беслъэнейхэр, псыжь мэхъуэщхэр, бжьэдыгъухэр, псыжь мыдрыщӏым щыпсэуа нэгъуейхэр. Официальнэ бжыгъэхэм къызэрагъэлъэгъуамкӏэ, 1193 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1142 гъэм нэс хэкум икӏащ цӏыху 793. Урыс правительствэр зыщымыгъуазэу икӏыжа къомыр мы бжыгъэм хыхьэкъым. Апхуэдиз куэдагъ иӏэу бгырысхэр хэкум икӏыжыныр урыс пащтыхь къэралыгъуэм и политикэм и ӏэужьщ. Кавказ археолог комиссэм и тхьэмадэу щыта Берже къытрыригъэдза дэфтэрхэм зэрыщыплъагъужымкӏэ, а зэманым Кавказым къулыкъу щызезыхьэхэр хэтащ бгырысхэм драгъэкӏуэкӏ бэнэныгъэм, хуаӏэ щытыкӏэм икӏэщӏыпӏэкӏэ зрагъэхъуэжыну икӏи абыкӏэ мурадитӏт зыхуагъэувыжар. Зы лъэныкъуэкӏэ, ӏэмал зэриӏэкӏэ бгырысхэр Тыркум ӏэпхъуэжыныр щӏэгъэпсынщӏэн, нэхъри а ӏуэхум тегъэгушхуэн, ардыдэмкӏи ахэм я бжыгъэр нэхъ мащӏэ зэрыхъуным щӏэкъун. Нэгъуэщӏ зы лъэныкъуэкӏэ, хуит къэхъуа щӏыгум, япэм бгырысхэм яӏыгъыу щытам, къэзакъ станицэхэр тегъэтӏысхьэн. Апхуэдэ мурадым и ӏэр тригъэхуэн папщӏэ, урыс пащтыхьым Къухьэпӏэ Кавказым жыӏэщӏэ къыщищӏа лъэпкъхэм, къизэуахэм, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу хуигъэувт Псыжь и ӏэшэлъашэр тӏысыпӏэ щӏауэ урыс унафэм щӏэувэн хуейуэ е Тыркум ӏэпхъуэн хуейуэ. Псыжь къедза шыдылъэм бгырысхэр зэрыдихьэх щыӏэтэкъым, урыс унафэми къихьынур зыхуэдизыр динырылажьэхэм я деж щагъэунэхуагъыхэт. Абы къыхэкӏкӏэ хэкум икӏыжу Тыркум ӏэпхъуэжыныр нэхъ къыхахт. Пащтыхьми хэкур зыбгынахэм закъыщӏигъэкъуэну къигъэгугъащ. Бгырысхэм псори къызэранэкӏт, унэлъащӏэхэр, ӏэщыр, гъавэр, губгъуэм илъ лэжьыгъэр. А псори мы щӏыпӏэр псэупӏэ зыщӏ къэзакъхэм къахуэнэт. Мылъкушхуэ зыбгъэдэмылъ бгырысхэр Анэпэрэ Новороссийскрэ щызэтрихьат, адрейхэр иджыри урысхэм ямыубыда тенджызым ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ псы ӏуфэм и кхъухь тедзапӏэм щыпэкӏут. Бгырысхэр абдеж ирашурэ Тыркум яшэт. Кхъухьхэр зэрахуримыкъум къыхэкӏкӏэ, хэкум икӏыжхэм чэзур къалъымысу илъэс ныкъуэм, илъэсым нэблагъэкӏэ щыпэплъэ къэхъут. Тафэм къытенахэм зэрыпсэун яӏэтэкъым. Абыхэм бэлыхьымрэ нэщӏэбжьэу я фэм дэкӏар ӏуэтэжыгъуейщ. Мин бжыгъэкӏэ цӏыхухэр гъаблэм ихьт, щӏымахуэм уайри абы къыхыхьэжт. Тенджызым и къуэкӏыпӏэ псы ӏуфэр хьэдэхэмрэ зи псэ еджэхэмрэ ясеят, зи къару щӏэкӏа, къэнэжа тӏэкӏур мыгугъуащэми гъуэгуанэм нытеувэным пэплъэт. Зылъэгъуахэм къаӏуэтэж абы щыгъуэ цӏыхухэр зыхэта гужьеигъуэ ӏейр. Зым зэрыжиӏэжымкӏэ, псэ зыхэмытыж анэм и бгъэм сабийр щӏапӏытӏыхьт, адрейр сабиитӏ и ӏэблэм тесу дият, ещанэр, хуабагъэ гуэр щыгугъ нэхъей, хьэдэм зрикъузылӏауэ дыкъат. Япэу къэӏэпхъуахэм я нэхъыбапӏэр мылъку зиӏэу зыхузэфӏэкӏхэти, гугъу зэрехьа щыӏэкъым. Черкесхэр зэрызауэлӏ нэсым тыркухэр иригуфӏэт, сыту жыпӏэмэ, къарууншэ хъуа я дзэхэм я щхьэ бжыгъэр зэфӏэгъэувэжа зэрыхъуным ар и зы хэкӏыпӏэу къалъытэт. Тырку правительствэр хуеящ Балкан хытӏыгу ныкъуэм щыпсэу чыристан лъэпкъхэм черкесхэр хагъэтӏысхьэну. Ардыдэмкӏи тырку псэукӏэм и хабзэхэр абыхэм я деж щыгъэбыдэнымкӏэ адыгэхэр къагъэсэбэпыну. Ауэ хэкум икӏыж кавказ лъэпкъхэр мин бжыгъэкӏэ Тыркум щыӏэпхъуэм, ахэм псэупӏэ къыхуагъуэтыфакъым. Зыхуей, зыхузэфӏэкӏ заузэдын папщӏэ мылъку ябгъэдэмылъу къыщӏэкӏащ. Итӏысыкӏ адыгэхэм щӏэгъэкъуэн лъэпкъ ягъуэтакъым, я псэупӏэ хъунури кърагъэлъагъутэкъым. Япэу здекӏурэхам деж лагеру пщыӏэхэр щагъэуващ икӏи тхьэмыщкӏагъэр я натӏэу илъэс куэдкӏэ зы щӏыпӏэм исащ. Адыгэхэм ятелъа тхьэмыщкӏагъэр къребгъэлъэгъуэну ирикъунщ Трепизонд дэса урыс консулым 1144 гъэм июным и пщӏым генерал Карцев иригъэщӏа хъыбарым къыщыхьа бжыгъэхэр. Батум къэсащ адыгэ миних, етх консулым, абы щыщу махуэм цӏыхуибл малӏэ. Трепизонд щитӏысыкӏа цӏыху 797 щыщу 700 дунейм ехыжащ. Мы письмор щыстхым ирихьэлӏэу адыгэу Трепизонд къыдэнэжар цӏыху 402 390-рэщ. Самсунрэ абы и ӏэгъуэблагъуэмрэ зи хэщӏапӏэу щыта цӏыху минищэрэ пщӏым махуэ къэс хэлӏыкӏт щитӏым нэблагъэ. Требизонд ирашу Константинопольрэ Варнэрэ ягъэӏэпхъуа цӏыху миниплӏрэ ныкъуэрэм щхьэдэхым щыщу зы махуэм 200 лӏэт. Псори зэхэту 1143 гъэм майм и пэублэм нэс Требизонд къэӏэпхъуахэм ящыщу цӏыху 100,000 дунейм ехыжащ. Жэнэт щӏыналъэу ялъытэу щыта, я нэр къызыхуикӏа Тыркур адыгэхэм апхуэдэу гущӏэгъуншэу къахущӏэкӏащ. Мащӏэ-мащӏэурэ Тыркум и щӏыналъэ зэхуэмыдэхэм ӏэпхъуэжахэм увыпӏэ къыщыхуагъуэтащ, нэхъыбэу Балкан хытӏыгу ныкъуэм. Апщыгъуэми ахэр щытыкӏэ гугъум ихуащ. Зытепсэухь хъун щӏы ӏыхьэ къыхупачакъым, зэрыпсэун мылъкуи иратакъым. Бгырысхэр хэкум икӏыжу Тыркум ӏэпхъуэжыным, Истамбылакӏуэм къахуихьар арати, насыпыншагъэкӏэ я ӏуэхур яухащ. Фэ федэӏуащ адыгэхэм я хэку щӏыналъэ дахэ зэрабгынэр зи нэгу щӏэкӏахэм къаӏуэтэжахэм. Щикъухьащ адыгэр къэрал куэдым. Яфыщӏащ жыг уардэр щысхь имыӏэу. Нэхъ къащтат лъэпкъ куэдыр дэ къытхуэкӏуэм. Бзэи хабзи псори хэкӏуэдэжу. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щӏы ӏэмыщӏэр и хъуржыным илъу, ибгынат хэкужьыр ди нэхъыжьым. Пичми и гур, лъагъуныгъэр изу. Тенджызым адэкӏэ пшынэр къыщоӏурэ, пшыналъэ дахэри си деж къоӏус. Къысхуобзэрабзэри си гум зыдещӏ, лъэпкъым и тхыдэри хабзэри къафэм къыхощ. Толъкъун хъыринэурэ макъамэр йощӏэрэ, си щӏылъэ-анэм и сыногупсыс. Сынодэхащӏэури сыпхуогумэщӏ, фӏылъагъуныгъэм и уэрэдыр сэ сегъэуэс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр уэ зи гухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Уэсыр къытелъми бгым пшэ ӏэрамэурэ сэ ӏуащхьэмахуэ къызохуэбэкӏ. Щыгур мылылъэми лъэр нызохус, адрыщӏ сэламри лъапӏэурэ лъэпкъым изох. Сэр щыпхуэзэшкӏэрэ уэ зи плъапӏэурэ пшагъуэр токӏуэтри дыгъэр къыкъуокӏ. Жэщкӏэрэ мазэри вагъуэм хосыр, си лъагъуныгъэри гущӏэм хамэщӏ къыщызох. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр уэ зи гухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. гугъэр къысхуегъэна. Жэнэт къысщыхъурэ дуней дахащэмэ, дыгъэри мазэри къысхуещӏыр тыхь. Зы насып вагъуи сэ къысхудокӏуэ, гурыщӏэ къабзэми и фӏыгъуэ сэ согъэунэху. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум ехъуэпс. Лъэпкъ гукъеуэм къигъэуша гупсысэ. Ди дэгъуэ лъапӏэхэ, псори фызэрыщыгъуазэщи, илъэсищэрэ ныкъуэрэм щхьэдэхащ Урыс-Кавказ зауэжьыр зэриухрэ. Апщыгъуэм 1143 гъэм майм и 11-м илъэсищэкӏэ екӏуэкӏа зауэр узымыгъэгуфӏэ ӏуэхукӏэ увыӏауэ щытащ. Адыгэ куэдым ди лъэпкъэгъу мин бжыгъэхэм ябгынащ къызыдалъхуа я псэм пащӏ я адэжь лъахэ дахэр, къэнахэми яфӏэкӏуэдащ я щхьэхуитыныгъэри яӏа гугъапӏэри. Зэманхэр псыежэхым хуэдэу псынщӏащэу кӏуэуэрэ ди лъэпкъ уардэм хэщӏыныгъэу а зауэжьым къыхуихьар зэрыхуейуэ зыми къыхуэмыӏуатэурэ екӏуэкӏащ. Ауэ ар шэч зыхэмылъщ, а зэман псоми адыгэхэм зэгуэрми псэхупӏэ зэрамыгъуэтар, я гум сыт щыгъуи къащыщӏа гухэщӏыр зэрилъар. Икӏи совет властыр текӏуэхуи, ар зэфӏэува нэужьи, апхуэдэу къытщыщӏа тхьэмыщкӏагъэм ауэми дрипсэлъэну дыхуимыту, уеблэмэ а къытщыщӏа, къыдащӏари къытщаущэхуу икӏи зэрыхуэфащэу дэри зыхэдмыщӏэу дыкъекӏуэкӏащ. Иужьрей зэманращ, демократием и къэкӏуэкӏэхэм я бзий гуэр къыттепсэ щыхъуаращ ди лъэпкъым и блэкӏам тэрэзу дриплъэжыну, ар тцӏыхуну, абы дытепсэлъыхьыну лъэкӏыныгъэ щыдгъуэтыжар. Абы щхьэ техъуэ япэрей лъэбакъуэхэм ящыщ зыщ а гущӏэгъуншэ зауэжьыр зэриухрэ илъэсищэрэ щэщӏрэ щрикъум ирихьэлӏэу майм и 21-р щыгъуэ махуэ зэрагъэувар. Дызэплъэкӏыу тхыдэ къызэднэкӏам дриплъэжмэ къыхэгъэщыпхъэщ епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и пэублэхэм къыщегъэжьауэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и етӏуанэрей ӏыхьэм нэсыху илъэсищэрэ ныкъуэрэм щӏигъукӏэ екӏуэкӏа а зауэм псом хуэмыдэу черкесхэр, адыгэхэр нэхъыбэу зэрыхэкӏуэдар. Икӏи шэч хэмылъу мы лъэпкъышхуэу къэгъуэгурыкӏуамкӏэ а зауэ гущӏэгъуншэр хъуащ геноцид. Жэуэ къытехуауэ щытащ 1793 гъэм майм и 11-м къыдэкӏа российскэ газетым. А гъэм къыщыщӏэдзауэ илъэс къэс а махуэм адыгэхэр дэнэ щӏыкӏапэ дыщымыпсэуами дызэхуосри дигу къыдогъэкӏыж, и гугъу дощӏ ди лъэпкъым и блэкӏа нэщӏэбжьэм. Лъэпкъыр нэхъыфӏу хъума, зыужьыныгъи игъуэта зэрыхъунуми дытопсэлъыхь. Ди дэгъуэ лъапӏэхэ, нобэрей нэтыным деж фэ щызэхэфхынущ мы Урыс-Кавказ зауэжьым хуэгъэзауэ ди усакӏуэхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэм ящыщ гуэрхэр. Икӏи япэу фыкъедэӏу Абытӏэ Владимир и «Пщӏэжрэ ахэр ӏуащхьэмахуэ» жыхуиӏэмрэ Хьэкъун Риммэ и «Къру слъагъумэ согумэщӏыр» усэмрэ. Пщӏэжрэ ахэр ӏуащхьэмахуэ? Блэкӏа гъащӏэм и лъэужьым тхылъым хуэдэу дыкъоджэж, ижь адыгэм и фэеплъу бгы мылджейхэм лъы къапож. И нэр жанщи ӏуащхьэмахуэ Босфор пшагъуэми ноплъыс, лей зылъыса и бын хахуэм къащыщӏахэм йогупсыс. Сагъындакъыр хэлъщ уэсэпсым, зи ӏэрыкӏыр щожей кхъэм, мащӏэ дыдэ хъуащ шэпсыгъуэр, зырызыххэу ебжыр бгъэм. Зы кхъэлъахэкъым бгы лъапэм пабжьэ кӏырхэм щыгъэпщкӏуар, есеящ кхъэм дахау губгъуэр, нос тӏуапсэ ӏэрыубжам. Ягъэкӏуакъым къарууншэу къуажэ куэдхэу кӏуэдыжар, пащтыхьыжьыр къатегушхуэт, тыркужьхэрщ зыгъэпцӏар. Хэкӏуэдахэм тетщ я кхъащхьэм мыхуэдэжу зы фэеплъ, ӏуащхьэмахуэу дыщыныщхьэр хэщэтыкӏыу ахэм йоплъ. Адэжь хапӏэр зыбгынахэм тезырышхуэ къалъысащ, хьэрыпыщӏхэм зизыгуэшахэм къащӏэнахэр унэгъуащ. Ибэщ ахэр икӏи щӏыншэщ, хэт факъырэщ, хэт сэлэтщ, хэкум икӏар хъуащ щӏыхьыншэ, къытхуезэшу пшагъуэм хэтщ. Къру слъагъумэ согумэщӏыр. Си псэм япэр уэрщ, си лъахэ, я тхьэмадэу ӏуащхьэмахуэ. Хэтщ гупсысэм си къурш щхьэхухэр, хъуакъым ахэр жьыщхьэ махуэ. Сыхалъхуакъым зэман бзаджэм, зы укӏыгъи сытеплъакъым, щӏэтщ си нэгум блэкӏар гъуджэу, хьэуам щоӏу гуӏэгъуэ макъыр. Хэку беищэм къыщӏэхъуауэ ди адыгэр насыпыншэт, шыри лӏыри зэхэлът лӏауэ, жыгей мэзхэр хьэдэкъуаншэт. Уафэ къащхъуэм сыдэплъеймэ, щхьэ къысщыхъурэ пшэр лъыбахъэу, псыхъуэ мывэхэм сахэплъэмэ, сабий къупщхьэу щхьэ къысщыхъурэ? Акъыл плъар згъэупщӏыӏуну мыл такъыр къызощтэр бгыщхьэм, къриӏауэ ӏэгур плъыжьу, къысфӏощӏ къыпыжу лъыр си ӏэпэм. Псыр щыуэрщ ди къуэкӏэбгыкӏэм, ар ди гъащӏэрщ, хэтщ ар лъынтхуэм. Си гупсысэу зауэ дыджым елэр лъыкӏэ си инджыджыр. Уз хэсхауэ си нэгу щӏэтым псынэм сокӏуэр хущхъуэ лъыхъуэу, псы къабзащэр си джийм ехкъым, анэ нэпсу ар къысщохъур. Си хэку дыщэ, уи бын мащӏэр ноби щӏылъэм зэпэӏэщӏэщ, Щамым къикӏа щхьэкӏуэ сфӏощӏри, къру слъагъумэ, согумэщӏыр. Ди адыгэ лъэпкъым гуауэу илъэгъуар пхуэмыгъэвын, хэкӏуэдащ цӏыхушхуэ зауэм мелуанкӏэ пхуэмыбжын, къэнэжар дымащӏэ дыдэщ, дуней псом зыбгрыпхъащ. Сэ сошынэр дыкӏуэдыну, зыщӏызыфхуэзгъазэр арщ. Си гур бампӏэм зыгуеудыр, согупсысыр махуэ къэс. Сыт дызэрыхъуар адыгэр, япэм жедгъэӏэу черкес. Ди адыгэ лъэпкъым дауикӏ, сытым щыгъуи диӏащ лӏыфӏ. Дуней псом дыщыцӏэрыӏуэу, дгъэлъыхъуэнут дэр нэхъыфӏ. Ауэ иджырей зэманым зэӏыхьауэ сфӏощӏыр куэд. Нэмыс хабзэ ямыщӏэжу, жьыгъей хъуауэ мес мэкӏуэд. Си гур бампӏэм зыгуеудыр, согупсысыр махуэ къэс. Сыт дызэрыхъуар адыгэр, япэм жедгъэӏэу черкес. Лъэпкъыр узыншэну хуеймэ, и фӏыр ирегъэлъэпӏэж. Дэӏэпыкъуи щапхъэ щӏыи, утыку къилъхьэ псалъэ пэж. Уэ адыгэу зыплъытэжмэ, напэ уиӏэмэ улӏыфӏщ. Лъэпкъым и пщӏэр лъагэу пӏыгъым, уэ гъэбагъуэр абы ифӏ. Си гур бампӏэм зыгуеудыр, согупсысыр махуэ къэс. Сыт дызэрыхъуар адыгэр, япэм жедгъэӏэу черкес. Адыгэ хабзэу псынэпсу къабзэр дывмыгъэутхъуэу дывгъэӏыгъыжи, дэ ди анэбзэуэ адыгэбзэр ӏэфӏыуэ псоми тӏурывгъэлъыжи. Мис абы щыгъуэщ адыгэ лъэпкъым и ӏуэхур дахэу зыщиужьынур. Мис абы щыгъуэщ жытӏэ хъунур, адыгэр зэикӏ мыкӏуэдыжыну. Мис абы щыгъуэщ жытӏэ хъунур, адыгэр зэикӏ мыкӏуэдыжыну. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.